Omadeshia Yamamu nyina mu aha Adamu ase Sompa 106.5 FM Sunie area prem to breakase no e na braso se etena se na yede ebeso mo ensem a wobetie bie no ene se Chief Justice in Ntugo ya aban na tunegu no Ghana Bar Association wade krata bia bade asem na woka ene kane president atua wo ma no enso de nato ato ensem no mu bi passport se be ya ebetimi ya be for kwan so edie no Yewura Samuel Okujeto Abrakwa wade nsem bia to dwade afa ho wono ma wo boko eboban ene bia ka kire wo se monna aka ehwa na ye hwan na eka Ababe todwa se asrafo nteteye ene national service personnel no ya yade wonom eba befem no agesi ya yesi ye hyase na Tamale Teaching Hospital say suspension enya emergency ward nko a o OPD nyina aka ho na eho kro no ano yewura menta akando wasesa akade ne niema ede akwakodom ayasabia no Kumase adum PZ ene afa ho no say asrafo de won ho agim ye de ho nsamoba na yewura Dr. Amuakoba wo kan sem bi de atran PP4 efa wonom thank you ton ne ho ni nyina mu nsem ye de ba besomo ebi busasa die ntina Ghana akwan ahodo so nkwanhia tasisa na de nam so no ehonsem edapono so Awusi asam no dodo na aka ho bi na enawie 21st clinic wonom eso yasene ye de bre was so na Electroland Ghana Limited so ekraye mu na kwadwoja se company limited ekwobeja se sempremo bema adanse hu ne papa no wato ahyeta kopabi na entimi emoa na yade ani bekyerem o haksa mesha ene ne capsule so eye ulcer tanfo nya bi ebetimi aboa etu ye frokrom yade no ede amount Sanso na yemfa sedane bi nso enko enfama enwumako nkaye ebiti se Leicester Ghana Limited 1 year toothpaste any brush na wode aba no wunya bi apose papa wosi ase ebeye se suchirema mo wonu nka no so akoye di amount Sompa 101.1 FM ekwitamu wota kwa Sompa 103.3 FM je de ma de ya one water krade afa Sompa 90.7 kranza woti enka Sompa 106.1 FM otachimai Sompa 98.9 enso ewo sunyane ena Sompa 93.1 so ekremo ewo eye kumase ayiko 100.9 FM enso de ma adesha ya one more asante mantem doma eya Sompa 101.3 FM wonyina ka ye ho ena adamfo pa radio pari abrochimemu wonom so eduma boy ni pampempem echichi ni pincha ye won so enseka ensemi Facebook eya Sompa 106.5 FM YouTube live on so ye wo ho decoder no so eya Sompa FM live www.sompaonline.com ensem nyina damoblo don channel ya bone bedem makwasane moe na kenkan bi free ho masofo ye ben no Midday Oheneyere mame akua yeboa esia mabro nyabre wati awie mene Ajapia Apam Dadaa Abusia fe yenhwe na ensem no yenno musuko na yade atomonim dada se wo hwe Chief Justice wo men ye lawyer panyin ya wono so wo mema senum a Mama Gertrude Alabasaki tokuno ne wonsem ayentena ha eje mpateku wo men mu ni nyina ne se Rajon Dramani Mahama wo twese nipa bi atre petition krata tententen de sobobo efa maame ne ho de aba beto nanim na Council of State abedwako no so asomo de afuto ma ne yakasa ya ne honsem no ejiremu ewo Supreme Court na so no eyade aban na for Supreme Court ho atwe maame no so dwumedie asensen enam sa yo so nipa dodo na na ekasa de fa ho na ebi kura kyerese maame no aban sika wafa wade bo na busuafo ho bra ne nyina ne se wo vacation ewo abrochimemu na no antwa ho a Sikam pempem ya dollars ni mu eno osa tabri ya wasade ma wonom se wadi di sika ne de ode beye wo ho ye enam sa asem wese ho Ghana Bar Association kwasi menka wonom so mo obika krata tintintin no mu de aba adwaman so na yensa ka bi de ye bo wremu ene ye Rasevia Kuje wono ene eye PRO wono ene ni amansa di nkita ho ede ma Ghana Bar Association no
waka ya ho nti ye mo nwura dodo ye nkɔ ne nkyɛn na krata ne mu nsɛm a wɔde aba no wonsi so dua de opese waka nyina no amansan so NTB yewra wadaroma woti yenka yamo aha mo akwaba abasompa so pacho mi juso pacho hona mo te sɛn pacho bibia boko ye do akropon ase na krata tintintin ya yensa ka bia de yanim wo yapono so na awie Ghana Bar Association edi asampote na mpasa mo ka edifa Chief Justice nsɛm ekoso yi ho good afternoon to everybody. Your listeners. Nichi ninye papa anti me friend me di be fra kakra. No problem, you can go. Ne can say a certain process has been triggered. And ye nyina no ye din any process no ekodu be ekodu. Because the good thing is say when mremu ade ekoso see no enye sa 19 so a up to the end, no, course no, because the jurisdiction of the committee set up by the 5-member committee set up by the president is subject to the decision of the committee is subject to the jurisdiction of the court. And he said at the end of the day, no, obi Jesus and a kono enye year e betimi akọ nipa no betimi akọ court ana Ema me anka sanso betimi akọ court. Secondly, because assembly so and it's a suit me new Supreme Court. Enti ye ntimi nkan ho nsem bia bebe santi ye no say per se mu be assurance say as Ghana Bar Association no e butai ni say ye uphold freedom and justice. Enti enya dia se bibia nkosu ya ye nkan ho nsem enti obi anya botere. Let us all exercise some restraint because we want to say a better any political game. MPP ni NDC enura mitio mu Joy FM easy let's leave the job for the committee to do and let them take their decision. Then if the official decision of the committee is in the public domain, then discussions can go on. Na ye roboya wa ha said mo na emra no ebemu amahia kwadale wom ma me ni dwumedie ni yaje afri ni nsem anase eso wonkotena se kakra na yenye hwehwemu emfa nsem a aba ne ho ne ho baje adwumana ya ngia afri ni nsem eti say we dwuma baby for instance police ni yesi ye pesen ye investigation bi enti ye say kotine fie kakra ye pesen issue asem bi some allegations against enti we are ye be frel enti Obi Antiminka say she's been dismissed, no, or suspension, keke. And she's still the Chief Justice. Just a Chief Justice on suspension. And she said, Obi ete or mem has said, no, not ni Gideon na Russia Munina, and say, yeah, Chief Justice says, Sam and your commons and Sam Bintino, and ya dear Obetimia Sabe Joshua. Mubetimi sini pia sini tadi atre nyina yese after committing investigations ahodo ya wombeye no se maame no ne huni fi obesa ba betena konwa ne so biem. No, I don't see how anybody can draw that conclusion. Don't forget petition ankasano is not officially in the public domain. The only time ebetima ahun study ni nyina is after the committee has finished its work. Handed this decision to the president. The president be given to public domain. And fair and it's not the appropriate thing to do. Say, incorporate comment to the extent say, begin to draw conclusions and even fault in the process. Sure, amanyo semua. Ye Rosami Janfiya wono. Wayen kitaundi ba no deni demandi si amanyo kono. Edru adawa kasaye. Na asem wo kan nyina ne se maame na kwakofa ban sika e de akwakobo ne nabusua ho bla wa bra judicial service mo hwehwe ya na se nepa hodo bi a wose wonya no eni kwan se mane ekosa kwan ne so adenti na committee no ayese na dwuma e wose woye no amanyofo ne agi a wonom eye. In fact, I didn't understand your question because I'm not a chief speaking person. I'm not a fluent chief speaking person. And but the Santi Chichuma kakra mami. Eya Rosami Janfion amanyoko ni mo no. Some of the political parties, for instance, MPP were free power, equal opposition.
NDC aba bemu wonu na sese tumi ni nyina kita no say ya de asem bi ba say ya sani awusika no it's in the hands of the committee ya pa wonum say womunya investigation e wa asem wa chief justice so boa ya de abo ne ho no adenti na amanyofo no for instance NDC mpanyimfo ne bi no wonumu nya asem ne former committee ya pa wom so munya hwehwemu no na momom na say womu sigina ya womu bu aten Eddie Afa Chief Justice na asem ne ho. If I understand, you're asking why they are running commentary. Is that it? That is what I've just said, that it is not the right thing. It is improper to be running commentary because it's the whole process. The president began it. It got to, first it was by a petition, 3 petitions. It got to the level of the president. The president sent it to the Council of State. An advice has been given, a position has been taken. The president took the next step by appointing the committee to go into the merits. So let us all keep calm, be restrained, no comment, no passing of judgment, so that the committee will now go into the matter and come up with a conclusion or a decision. Then the president will accept that decision and let the public know the outcome. Then we can run the commentaries that we want to run. So I think that the point must be made that it's totally unacceptable for the commentaries and conclusions that are being drawn in the media to be going on by anybody who is concerned. It doesn't matter the stature of the person, because don't forget the committee's hearing itself is supposed to be in camera. Yeja okwan no yada sese wa me ate se omo a wo mo commentary ni nyina no wo mo asem no ene mra no enko entimi enfa yasoma wonom mo asem a mo ka twato e de afa sa asem we se hu na ne sen anu ni se ye wo mra enti se mra no ma president kwan se onye ade bi na o start here ye nyira ye ntwen so wanye ni ye krampo the president is not higher than the law. The courts are there. And Obia at the end of the process, all you're satisfied, no bet mark or court. As I speak now, there are people even in court, there are 2 suits at the Supreme Court challenging the same process. And that should tell all of us that there's an avenue to address all disagreements on the procedure involving this process. Mr. Xavier, thank you so much for your time this afternoon. Thank you so much too. Abusiani pa ya nene kasa ye wono ene nkita hodie bofotene mekyerɛ de wone amansa di nkita ho efa eye Ghana Bar Association ne mo yɛwura Xavier Kuje ene ne din ene yenya firi hɔ no ya apomodemu yenwuram ɛwɔ emrenimfo wono maboboa no na kane Ghana Bar Association wono mo president yɛwura Sam Okudjato na penny wadi Chief Justice pen ene wono nso kasa no wakyɛ no kwasemu ni enema bi ekokoso efa atemu adwuma no ho ye wie ma Megatrude araba esabato kono mampani aho no ya amado nkuma no wo mototo aboba park se no sebio enyemfoni papa ene etwa ede kire tituru aman atwa enho ahia enkankane amanonefo no a wo mode wo modwetire ebehye yemayimu sede be na ebetumpon no na ba ne sanso a sede yatemu adwuma no etie no na ne ntuma gufi na yesi ede ahata abonten ne se hunti one de e kan pray enye premfa se entwaye. It's not fair. The question is that it's a provision in the constitution, and don't forget that this constitution that we are working on now has a lot of loopholes, because there is nothing that the presidency has come out with to decide as to how he's going to use those powers in the provisions in the constitution. Normally you will expect that when a person is given discretionary power, you have to be able to give an indication as to how you are going to exercise. That unfortunately is lacking. I'm not blaming President Mahama for it, but I'm just saying that it's unfortunate because something like that could have been a legislation or a constitutional instrument, as you might call it, which will explain as to the process that's supposed to be how it should work. That unfortunately does not exist. So it's a loophole. In this context, the president had supposed to work with the Council of State. How they do it, whether he's done it, I know. The question, of course, is that when you suspend a Chief Justice, the signal that it sends out into the international community is quite serious. Indeed, I can assure you that a lot of investors will withhold their investments in your country by virtue of that kind of situation. We must be quite clear. If you study international relationship, you begin to understand the intricacies involved in the matter.
together. That is why certain things you have to be careful how you handle them. It's not just you handle it, but you must be careful the way and manner in which you handle it. That can give a wrong order to the international community about the justiciability, the legality of your situation, the sensitivity which is involved in it. This is my personal worry. Wono kane Ghana Bar Association, one more president, Yura Sam Okujeto. Na yefiri ho na yekọ Yura Samuel Okujeto Abrakwa North Tom Russia bedwene ya wonokro ya no ene ye mansofo ya ne amahodo nkita hodie ho nsam so no wotua ano panyi de nsam otudwo etresa afi etwe mu no ene December 2nd no ena empanyimfo ya dom ekopa e-passport ho entoma ni nyina da ene sekrata ye no etimi makwan ema obi etimi fru wiemu hyen anaso kwama no ne no na ne omubeye ni nyina be for kwan so e de said the same card de she chip mu na anase de she phone mu no na etimi aboa ama woye na ahodo menteme ho ase yo cheka ahodo ye kwaso passport office ahodo no ni nyina da eto etimi atwa na no nam sa yo so ama wasi ni PS nita e trese e frase e didwuma e wo 28 of April ya na chaso mba be hyase aye ho enhyehyeye ne niam ahodo se be ya eniam bia do pese wode hyemu no watimi e de asi na kwan so na wo trese nya simbia keke na wo mo ba be ye ene biometric wo ho niam ahodo wani wonsa no ene wo ho niam bia ehia ye be trese ampa wankasa na wugina hwe no na wo bia amfa so kwa medane ye bia bibia etesa no won be ni nyina da fen so esansa Ghana ya mamra ni amane ye ntoto na sente no ene edinkra sembo so ahodo ni nyina no ye ba behwe ede ewurawura mu ebi etese funtum frɛfu denkyemfrɛfu ene yesi yefu eye mienu so no ye didi a anase ba konso ye didi a ne ye pere ho amanyokuo we ni amanyokuo we se wo ye tribal ebi a wo ye tribalism we ya nwunani we no wase nyina nipa ba konti no mo de sa symbols ni nyina no ebe hyehyɛ mu na timi aboa enu achi ne ma ahodo bi e ka ho ya wo kyerɛ se wode eba ene empo no fia wo kwa akwaje eyasa passport na wo betua ehwo nteso ya wode abose 30% no Yura Samuel Okujeto Ablakwa obubu mu kurekure nyina e kyerɛ yensei. We are rolling out on the 28th of April 2025, which is Monday, and these are the 5 reforms. 1, we are switching from biometric to chip-embedded passports. 2, we are introducing 24-hour passport operations in line with President Mohammed's 24-hour economy policy. 3, we are introducing passport delivery services through courier to enhance convenience. 4, we are introducing e-tracking services for citizens to effectively monitor the entire passport application and delivery process. And 5, we are reducing passport application fees by 30%. That is from 500 Ghana cedis to 350 Ghana cedis by amending the Fees and Charges Act as soon as Parliament resumes from recess. No, ena eda yene amanfoforo yenkita hodie ho ensem nyina so Yura Samuel Okujeto Abrakwa eninidin. Medu ura boko na boko nsensem a menteme ho ase atwe netima posi sadom no kura wo mu a ekwa akopata ntokwa ayama asundwe aba no ebinom de wo mo kra akwa akotwa so no eno ena Chief of Army Staff Major General Lawrence kwaku gbeten no akasa na yewura se yenkana ento wo no ma e won potem ho na sabi wo mo hyehye abonofo sama ekoso ni nyina chi se wo mo mre yetia na wo mo ba wo mo so se kakai se nyame ampata ne wo mo yo na sre ni bi ede ne beko ne mo were kura atu a ebe ya sa temuda mo buru hunu bi ama. I want to assure the people of Boku and the entire nation that the Ghana Armed Forces is committed to its responsibility of protecting lives and properties. We will not relent in our efforts to create an environment conducive to peace and security. Let me, however,
serve a word of caution to all, especially those fomenting the trouble in Boku, that their days are getting numbered. Any attack on innocent civilians or any military personnel will be considered as an act of extremism and will be met with the deliberate full strength and resolve of our forces. There will be no safe haven for those who choose the path of violence. We will pursue every individual involved and justice will be served. We will urge the youth, lay down your arms and return to the path of peace. Your future does not lie in bloodshed, but in building, learning, and growing your country. Enia wuti ye eye penia woda woman Isra domno anwo Major General Lawrence Kwaku Batanu and atese wakasaye no. Na Sra domno wono mu nsem ho ane da so gina. Na wonim se amahudo bi wo ho a ene se wo wie suapon na ewo se wo kosoma ban na ye de wo fa asrafo ntete mu ansa. Na ni nyina mu ni se wo kwa akwaje discipline e basa wo pie pe obi a wo ye nsamonidie biada enya de abesoso de so wan kasa krampo ni pesu no so no epetimi aboa wo ama wo nyini yemu e wo man ni mu no etimi so aboa wo man no e wo kwan bi so enam sayo so ama Ghana mampanyin e ya de a ne first state of the nation address no wo kwahia mu na wo de ensem to dwa no wo bo sa de we se so na sampa asagro ye kasa ya no National Service Authority One penny quantrefo ya wotua won manom Yera Felix Jamfi. Wani asrafo ne penyifo akwadi hyiemu ama ye kase no wakọ benkro mu e trese afi wese no wonom ambe wie suapo ahodo nyina da wade wo ho ebewura National Service mu no wobehwe se wade wo mbewura sa military service no na etimi aboa wo kwaje nteteye asrafo die mu sebe ye betimi aboa na o my Ghana nso yate ho emfa sopa yentie de nsem no senia esikoye efa military training person de man mebunu no no eno na nabra so say ne sebe soldier for mpanimfo kwotena se ye nuomu sebe obeka se ye nuomu fa plan na ye hu say okay time ben ye say ye den first initial meeting na team ni nyina ye den ye tena se soldier for ni team na NSA for team ye tena se na Minister of Defense ashen say you know what within a very short time ye fa plan emra so the be before national service for omo afi omo school omo ba be wi no omo be tro mo krata wi no munim say o wi school August e dey to so me nsa no wi ya na bia sebe boga na woko bi wa woko ho bi wa woko tamale bi wa woko takrade sa across the nation sebe ya obia obey national service this year bia no benya at least wanya hwe kura no be say na wotwe nsia de obedi no military camp obey military training penin for the can start here ka ho asem de dada say obehwe na mebunu bebre no ya ho keka ene kwan fa so ya de no wo de compare other people ya Ghana de na tosini kakra ebia sebe ebu ne ya ho keka se bia simbisia sebe suehunu a ye de boa no mebene ya na tosini kakra nti omo ani suade hunu na omadwemu no senka ye ma amanfo ko sa physical training rigorous training ni ade na ebe boa omo na nye physical training se wokakwa training sebe wokakwa hurihuri akofru dua ne sa no ma no kake Ebusiani ayeti ye wono eni penyipa ya National Service Authority no wotua ano Yera Felix Jamfi ena okasa ye na asrafo no enso watrese wonum agepene se emwa biada wonum de beboa amasa ensiye wese atimi awie mu die no eyade a wonum so ayakrado yeto ansam no so de amamo yeto aso ayedu wura Tamale Srementifin do na Tamale Teaching Hospital adokotafo ewo ho ne anesefo emu nkuma na akese nyina ena waka won ho abom de wontira se ho se enya de a wo mokọ adwuma ne akọ china na ebusa se aden wo mo se na no de soafo ohwe apomode ho nsem so Yewura kwabena menta akando wone Tamale atifimra se badwani Yewura Lasan so hi ne beye kire wo mo e wo emergency ward ho and accident unit ama wono ma eja yarehwe kura patabiribiri bo wo mo no eno ama wadwuma no sabio ase yede animu atwitwi fam ewie ye nso a pani otua wo ma no Dr. Adam Atiku wono ma yi na firi ho e de obi foforo kura asan ba be sha nan na wo mo no anesen e na amene enya de a wo mo ye adwuma isanse bra wo mo eje ntete na wo soda homadache e fa wom bredi twitwa wo mo na wo mo suasua de wo mo sua dispensary nyina no na minister wo nyina benkum ene wo nyina nifa enti enhyehyɛ kwan yɛsɛ wɔn mo fa so ne mposo obi ayɛ mfonso ho a ɛwɔ sɛ emra fa so na woyi no no ɛnyɛ saa na wɔn mo fa so na mu asɛ wɔn mo de ehunahuna kakae kye no bi
ene bae ne se hunti sesi se wo kwa antenenta obi ani ho obehwew ana ebia na wapira ne yede wo kɔ eno nso emergency wo kura no obi ansom na kampese wakase so wabodwi meye mpe prester bi metare eno achi no OPD ankasa de obi kaso opebie di no eno nso nyade a wo mo makwan kura ama atimi akoso enkura kura na sabi wodi wo mo kɔwe nyina yenhwe wanim na mom de wo betimi ayo eye wo mo ayaje wo mato ho deda enne wo behwe wo ma mo bibia wo da ho sabre ne ho asamforo no na ne ho toro ne yenya yi wo mo wie enne minister ene honorable MP wo mo na beba be ye adwuma no a ene ne wo no mo a eho na ne nyina akiri no wo mo di kan aka se de ekɔɔso no empanimfo emfa kyɛw pamra ema wo makomanto onyem nanso mpanimfo bo mimfi taduku ne se hunti wo mo ka ne prenye premfa se nka doctorfo ne nyina mpo anka wo beka se wo mo ye junior staff fo ne mom Dr. Valentine Akurapa wo mo kasa nanim di nanim atwitwi fom na ewie ye Stella wo mo nka ahwede enya de wo mo kɔ adwuma nne a wo kyena nso ka ho na yankwa ya nimu dia Tamale Teaching Hospital nsensem ya na yegyina mu na no adaye ru akwabra menta kando mema so afọ ya wono ene hwe apomde hu nsam so ni mpo free mo enso asra ya wode kwasra wo mo enam so nti no panyi kwankyerefo ya wono tua ya sabia na no ya kase ya woni nkonsa no ya ade a wokoye ne ema hodo na no ena wo kyerɛ so okohu ye na yadinkin abomama ne dada se biti se mfidi ahodo akade bi obetimi di aboa ya asane akwahosan no wo kyerɛ se ne bia sesei na mekwan so ya ne yenkwa ne kwato da bia da wono mo wo ayasa bia ahodo di dwuma no wono mo tempentin kwan kasa esanse ne ema beboa wonom ama won so wotumi mu ne wonim die mu obetimi ade aboa ya hwene ya na enkoye yewura kwabra menta kan dokwa yokohu ne ema no ena wo kyerɛ se da bi yade agya media de aso me ewo mu se de de ne hye kyerɛ se won hwa ya sabia na no wantoto ne ema ye naso no menhwɛ na enema enye nsrepenye pataku wo ho esanse obi fom kuma yamfo mu nwente no wo hwe na watimi aboa ede ne ema ahodo ye mfidie akoma ya sabia ne sebe ya adehye ya won patam wo nyina no waya asa ho nsem no ebetimi akoye yewura kwabena menta akando woni sentrefo ebonkomo fansem ye ho. Arguably, I know this sector is one of the most important and critical sector we all need to pay a particular attention to. This morning, as has already been indicated, I have some equipment, some consumables, and some medicines to be donated to Tamale Teaching Hospital. I have with me some members of the management of Tamale Teaching Hospital. And as you can see, we have the EEG as part of the donation, nebulizer set, we have the futile heart detector, we have the ECG machine, we have the ICU ventilator, we have the ICU, that's a dragger ventilator, we have the dragger ICU cardiac monitors, we have the anesthesia machines, and we have infant incubators. There are about 35 items that we are going to donate today. Abusiani pa yatene nkan yonumonya fo kwabra menta kando mama swafo a wo hwe yapomden ho ensam so. Medu wura kumasa santemantamu na babia medu waduru ye dum buru light ho a na no eja brane eto ho ma ewieye minister yewura Dr. Mwakohene ni bre en wo ka se wo mo etetete akwampono so nyina wo bepam wo mo afiri ho titiri wo mo ayeton ade se de be ni mu beda ho na ko basa atore nchemsi a aboafo no kwa wo mo amre wo kan we no adwadifo no so tete bi ma no se wo so obeboro won na ho ade na won ma hye se baabi wo ho amanipa nkoho na eno ena adwadifo na nte won ho ase ene enkra e ba kire se wo matesra adom ade agum na sade ho nsente pa no mpani se de wokọ wo bu atende e ba nsubu na mo ni ogina ho no won ne bu atentrudo no me ka se ba abedu ogina ho a wo ahoma ne so ba ma hai Njuzu Apam Dadaa na kumasi adum titru blue gate ni afa ho no yatete se asrafo abam de na de wo mo baaye na adwadifo nso se yanya wo mo den Apam ebre uma na wase na mintia etiefo a wotie sompa enawie esan se anopei yenka bi anhyemu ye bo anan se ye ba
Dumbru like baby, Janice, and send you in that I say, a break Janice Franam so. A day do of I, you move a yamre, and can it, a dime way about so twice me and son. Stores the one we do when we do it, and nobody and not send you SC Asia Franam so. Let us say a yapa for yes, who work it, Nesayo Suntino, and no, and I can't be more now by champ or buy or back can't say. Sad nine or something, you never do not on my point was say when you see the popra, on what I get to know it. Sabre Limuno, not a the phony be, almost the Ahia, any abo at the Guo, almost at the blocks fra abba, almost free as ya, a dina sen of baby, a shefanam sokasian, almost free as ya, almost she, just almost a shanessa. Na apam unimbedi adanse say dan die senye ejenya kan na wusie bonwa aba bedani owu afidia no na no na me no ka se ana no pa yenka mi hwemu a eye kemi emma nkofo ebeje eye so no ho eye babi eja no hye no ebe omo beje hu nyina na omo ye se sene edan no asi akwakwa yende je se omo diri ni nyina agu na ejadifo no ba yo muni ya omo tuko kutuku ni nyina ne se Omuni mobia obabeji eye ejano ho. Aside that crown apam sabre ni mu no omo say obi mu asisi umbrella ni ade a chese omo tonton ade nti omo abeji afa ho sa ande say e wo say omo pe obi obeye sa ade no eno na edement no ho ase ba ya edan no a niema na omo de aba abeji ho no omo agini nya guo ejadifo no omo kwan ma edan no wo so omo diri guo no Omo Ejuliamu na apam ababe ya wo se mi fa se ya tu ya museum no ka se ni men ka mania military cars enan ene wa ha ena police force wa ha military force no de o madi kan boy kokose eni hu kwan se ye twa mfonyini bi ya wa ha nti ye zentro fa ya wa ha no ye nye ya ju se be twa mfonyini esa se ni omo ye no omo se ne kwan so ano nti eno en chese wo se ye twa de ko na ye ko ka ho asem Nesayo Sintimino ka se military for ha police force wa ha ejodifo no so omo makwan emma edan no omu nyiri nwu sai say dia no ma fiase a omo hyehyɛ omo no de ni omo pa ne se mpanyimfo a ewo kurom ha no omo beka bi san so omo kyerɛ mu sɛ eja shi ye ebre bebre ni e de omo bedidi omo anya adwuma so omo be de anya sika Nesayo Sintim mpanyimfo sɛ attention ni be ya adwuma ewo edwa no ni sie ne le kɔni abanyina omo hwɛ sɛ be na ebre mu di apam no ka sɛ de military form obia police form nsan ko obia wa nemom zia se be ya umbejuri dan na adani wufi di agu no na esi na aba abayire nti se obisa ye de a adukonti e ma military form ni police form eba adumbru like baby eja no hye ye ndie na tese ne ntra ati nya no zan se on pese o mo kire se dan no akwakọ dani owu afidi nti wo so o mo diri gu na so o mbesi wura o masi na se ehun amane no apam Neno ejadifo no gina wo mo nyin ne sempanimfo dwirigu wo mbetimi asi ana wo mo ane pesenka wo mo de wo msikasie apam sani enfitiase na ejadifo na di kan no omo de omo se nko hene ma omo kwan na omunsi omo abetumi asi omo ade eno na senka na eminim se nka efono de ebu a ye bofufurum nka ye bedwiri wo ya gu na nka ye sinu fufuru na ejadifo na zu se ebremu de omo abetumi ahyehyɛ a omo asese period so kra ewo ho a omo free as ya omo hyehyɛ eno na mpanyimfo no nso ehwɛ da chance na bi ene na wunu a ekina bi no behu se na ekwa akodwiragu na ekwa akofa rentem kese a yentumi nso anoma nti si ano akwa akoye gidie mienu ejadufo no susu se omo ankasa besi omo ade na mpanyimfo no susu se ewo si edwiri dan nugu na ne ese yebema mu asia na yamo mati se yansi ebesi ne yede amamu ane yede yesi bi amamu yenim se si ejadufo no nyoma din so mbekasa efiri bire ya kosi anyumbre die enimse kwa dia so ne nye dedifo no o maka bibia chen so mbema kwan ma o madwiri dan na gu na ho ada ho no masi anase o mo makwan no yase tini ayeye na yehu chale ndi ya behwe Sompa FM kosoa fo ani di akire de besi bia no menua memfa nkame yetiefo Matia na yewro ensamfofro mu na ansana no ma yenko kanchira wo se eto da bi na se wonantu ho no mesro se bia hawo eye wo ya etwetwen anasa wo de no aka wo ato dem utu ba ko mienu na chese watimi akoto ansa na watimi asore de a na ye ka chaw se siatika yade no
enu bi na eya ye wono 21st clinic wonom na abosa no ato wo ya wo fa so a obetimi aboa wo to sciatica yade ne nyina se de ama wo na wo sisi achi wono nso no entini ye sa wo fa wo to ase eba wo nyina no eya na ka wo bi ntino obi wo ho se meto ase ye meya meto ase twetweme pacho eye 21st clinic na ye kanfo de ama ase kwo ho na sciatica won't to ase emfama yade bibre bia se ya wo ho nsem fibroid wo sam how anasa de 0540 311 311 0540 311 311 15 branches in your war. Na wo hwa akra ase no Matantra Hill runabout ho ena ye wo Kumasi we hwe overseas wo won kranza ye ben children's park no sunyane regional hospital first gate ni hwe ne mu ene mia hodo na ye kan hwa wo se Electroland Ghana Limited aya na do ani a kire ho esansa eba electronics se bi etese TVs ana se bi blenders wo per microwave anasa washing machine de wo pe bia kettle ne blenders ebusu wo na de de na efe ne se brand bia de wo e bia wo pe nasco de wo pe we de ebusu e wo ko ne koje e wo aboafo mu wo sika nso kura po ne ye behwe kwan ye beboa wo ya tiatia ene botoa wo be tua ne kakra na watimi aba beje wo ade no e de akọ tachi maifo ya to mo maboboa no ye wo basod opposite ho ena wonsa ebekan yen ya to yen krabata na hyetente no e ya akọ na ne yen enkodi kasubom na bibia so enkoye emfa emawo nana kodi justice company limited e ko be justice empremo bema e ya na woni no akodi kasubom se be ya wonso no wadanse hu sem nyina da ebekoye ede amawo ebusia wase yen kan cho say e free iron rods na do anchense ya de bodan so ene de ka hu ni nyina no obetimi abo ne bo na efo wato ne krabata na hyeta e wasante mantemu ene akra hase no montikọ nene no enkodi dwa na wodanse no enkoso e wo basahare so emfa emawo afe yankọ hasha mesha ene ne capsules no so wo mo eboa yen esanse sa wo hwe osa yade no a eya na ha dwen papa ye eno ntine bomode a na ma wonsan kabi na entimi emo sanse yafurumkro yade oho no eya na eya udidi aboe wani di aboe kwam de wo aboe obi okrampa na ne boa no ene hyehye no meka se bia wote se wachi ya wo ya osa na eba etimi de sane ma ne ba eya kwa ya sabia kohwe kasa ye osa nko ade a na efre abai na mpanyifo emo ma wonsa enka bi sane dodo mo se kurikurumo 0240 238 310 0240 238 310 na wanje wo so na yen kan cho say ya so face ne brush no eda so a wadwaman so eno na ya gia to mo pacho wo si ase no ebi wo ho na yellow wish bi ase green wish bi enhye nkuna wo ho menye wontimi nsere wontimi nkisi wodofo wontimi ne obi akrampo ni asomusam ka me pacho ko wadro eye ya so paste ene ne brush we no wo ya ebetimi aboy yi sa ne mani nyina afiri ho epo pampan na wo wutiri mu a wode ya so paste ne brush yitwe se no na etwe nyina aba kakra bon se anya kakra no wonum nka no aye ne monyam hya ye nkurahye bo mode kwa adwama bia so store bia mu ne kwaje wode na enema so enkoye enfamabusia enwumekoya da roma ene omobo echidom aboya donte awie premtebrekase no ye de emamo ye kwa ba ye ba esem no dodo na na ewe akire na ye wura mu akoba wakaso papai watutu bi diama na danko akufuado ene MPP amanyoko ni nyina 21st clinic aye sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene fa ne sciatica na etimi bubu wo to ase ka wo se dwe wo siremu wo je ho ba bia enye na eno na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma je ne wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu je international awards ahodo wo mu je local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa hibrim hano ebi ni ba bia je 21st clinic nkwa wo mu de bibidro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha ba bia wo mu ho enkran ha se ye wo Tantra Hill runabout se wo fi enkran eba ye wo wonsa ni fa so wo fra masaman so na eba nso a wonsa bonkum so e ho na wo behu ye 0540 311 311 0540 311
0311 na say 21st clinic still woman ye sciatica expert. Hey Midday, Edrano pa wutimi to boase. Echichiwusi o. Do. Na so ni say Midday yas toothpaste and the brush and the twitwi mesima minya homka. Sentina ye bokoi. Na Midday me all-time favorite. Yas herbal toothpaste and then the brush. Abua me ama say menum so a enyunu anasa de ehia. Me sem fimfem me biem. Na won hwasa mesi aye fita sesrechi ahoma. Na et brightens. Yas whitening toothpaste and then the brush and the medi hwimese. Entina wo se efen. Na yas total care gel toothpaste and then the brush ni de. Ebo wo se ho ban. Demu ni nyina.